Hello. Update. US kong, US le Iran kong update ka vun tuah ta e. Ah. Kawipa un ka zoh tuah law. Tlawmpal tlawmpal cu news hi a tam tuk lawng update te hi tuah ṭhan a hau tuah a hau mi te hi um pah lengmang hi. Mm. Update minung vun hngah pah ah tulio hi Iran le US kong update ka vun tuah hlan te ah US ram ummi caah US kong ka vun chim ta lai. Interest rate hi tu hi A tlangpi in interest rate cu credit hna a phunphun kha ai seng caah a tlangpi in kan chimh ko lai. A tlangpi in 6 point le 7 point kar ah a um. Tu hi US ram a ummi interest rate hi 6 point le 7 point kar ah a um. Cucaah cun mi tampi nih hi atu hi US in Iran a kah ruangah hin interest rate hi a kai chin lengmang lai tiah a ruahmi zong an um. Cun kei nih cun interest rate hi a kai lai lo tiah ka chim ve. Cucaah cun interest rate hi a ṭum lai. Tukum chung Christmas hlan ah hin cun tlawmpal a ṭum hrimhrim lai tiah ka ruah ko. Mah ka ruahmi cu zei ruang ah dah si tiah cun kan hnulei zong ka chim pah lengmang ṭheo. Interest rate a tlaihtu pa hi Donald Trump nih interest rate hi ṭhum law tiah a rak ti lengmang i a ṭhum duh bak lo. Nihin ni tiang hi a ṭhum duh lo. Mah interest rate tlaitu pa hi atu May thla ah hin dih ding a si. A rianṭuannak chairman a sinak interest rate USA interest rate a tlaitu hna ah khin chairman a si. Cu chairman pa nih cun interest rate kha a ṭhum duh lo a ṭhum duh lo i a chairman sinak hi May thla ah hin a dih lai ti a si. Natein a chairman sinak lawnglawng kha a dih lai i interest rate rianṭuannak ah khan office chungah kha cu a ṭhu ko lai i member in a ṭhu ko lai i kum thong hnih le kum 20 le kum riat tiang khi member in a ṭuan lai. May thla hin um, May thla chung ah hin a rian kha a chairman sinak kha a dih lai i Donald Trump nih cu miphun a simi US a ummi mifim taktak scientist bantuk in fimmi pa kha thong hnih le kum thong hnih le kum riat lio ah interest rate zungpi ah kha a rak ṭuan balmi Kevin War timi a si. Cu Kevin War timi pa nih cun kum thong hnih le kum riat lio ah khan interest rate zungpi ah khan rian a ṭuan vemi a si i cu nih cun tulio i interest rate hi nihin ni tiang hi an ṭhum bal lo ee, an ṭhum ding hrimhrim a si cang ee tiah ca a chuak i cu Donald Trump nih khan ma pa cu kum thong hnih le kum riat lio i interest rate zungpi ah a ṭuanmi pa cu miphun pa US pa cu atu hi Donald Trump nih a thim i May thla chung ah hin Cun Congress ah khan hnatlaknak kha a vun lak te lai i May thla chung hin cun amah nih chairman a vun ṭuan ah khan cun interest rate cu a ṭum lai, ṭum lei kap a si ko lai timi kha zaza zumhnak ka nei. News timi kha cu thil umtu ning zei ruangah dah a ṭhumh lai timi kong kha atu ka vun chim ciami kha si. Ca cu mi tampi nih ṭhumh zong a si lai lo. Finance zong in zong caw u, ar in sushi thingthei a si ah zei paohpaoh kha caw uk law cun refinance zong tuah u tiah a aumi zong an um ve rua. Hihi a ka halmi an tampi. Cu ruangah cun interest rate hi a ṭum ko lai timi kha zumhnak ka nei. Donald Trump nih khan keimah nih ka thinmi pa cu interest rate ṭhumh a duh taktakmi pa a si ee tiah a ti. Cucaah cun cu a thinmi pa Donald Trump nih a thinmi pa nih cun May thla hrawng i a vun ṭuan ah khan cun interest rate cu a tlum a ṭum thluahmah lai. Iran sipuazi Iran a tuk ruangah hin sipuazi a kai thilman vialte kai lai i interest rate zong a kai lai timi ruat lai ci. Iran ah hin Iran USA a kah i Iran cu dasi a chuahnak ram a si bantuk in dasi cu vawleicung ah dasi man cu a kai taktak ve a hmaan. US zong a kai vawleicung pi ah dasi man cu a kai taktak ko. Natein dasi lawnglawng kha si ko lai a dang kha zeihmanh kai lai lo. US thil man a kai lo popo kai lai lo. Zei ruang ah Iran a dohnak a pe tampi a sung cu tiah a chimmi cu khan um i Iran US nih a dohnak ah hin a kahnak ah hin dasi man khi a dihiau mi vialte hi dollar in 200 billion a dih. Cucu Pentagon sithan ah cheu i nang ralkap lei i wanci a simi Peter Hanset timi pa nih khan 200 billion hi a dih ruang ah hin hi 200 billion hi US White House pi nih budget nan kan suaipiak a hau ee hihi nan kan pek ṭhan a hau ee tiah a ti. Donald Trump nih a timi cu 2025 kum khat chung ah vawleicung a khung ka lak hna i tariff a khung US ah thil a lak a ra lukmi paohpaoh a khung ka lak hna i billion in zaruk zasarih a dih i Iran kan tuknak ah hin cun phaisa a dihmi hi chim awk tlak a si lo ee a ti. Cucaah cun Iran Iran nih hin Iran a tuknak ah hin US nih a dihmi cu dollar billion 200 a si i Gas man cu a kai taktak ve ko. Natein tu ka chim bantuk cun Donald Trump nih 2025 kum thong hnih kum 20 kum nga kum khat chung bak ah khan vawleicung a khung a lakmi US ah thil a ra lokmi vialte kha billion zaruk zasarih bak kha a mi a ko caah khan a cheu hmanh a dih lo ti kha mipi nih kan theih hrimhrim a hau. Iran cu tu ka chim cia bantuk khan Iran cu gas a chuah taktaknak ram a si ve caah cun rili pi ah sipuazi lanciawngpi kha a peih tikah rocket in a kah lengmang tikah gas man cu vawleicung a kai ve sau a kai lai lo. Hihi cu a si khawh chung i Donald Trump nih a control colh lai. Zaza a control lai zawte u. Atu cu control kho rih lo. Atu suimilam caan ah hin a control kho rih lo ca khan a vun control ko lai caan tlawmpal ah. Cun in US ah interest rate kong ah motor finance kong ah maw atu hi tuah duh rih hlah inn kong zong tuah tuah duh rih hlah. Zei paohpaoh naa timtuahmi kha thlen hnih thlakhat thlen hnih thlathum tal cu vun hnga rih ko. May thla hi kan vung phan cang lai hi. Atu zei thla dah si cu nihin hi oh March thla si cang hi April May thlen te pe a duh ko cu hi chungah cun interest rate tlaitu kha an i thlenh cang lai caah khan Donald Trump nih keimah nih ka thimmi pa hi cu caring war hi cu interest rate hi Trump a duh tukmi minung a si kan ti ko caah amah kha chimh ka caah kum thong hi ni le kum riat lio i a rak ṭuan bal cangmi kha Donald Trump nih a thim cang caah khan a Babel te cu a thim cang caah ka ti tikah a proof cu an pe rih lo. Congress ah khan vote an thlak tak lai amah le phung ning tein natein ka thim ka thim cang ka thim cang timi cu thawngthanhnak cu a tuah cang Donald Trump nih. White House pi zong khan news kha tu le tu an vun tar lai a hmanthlak le mui le zeizong vialte kha nan hmuh lengmang ko lai. Cucaah cun update ka vun tuah hlan te ah US kong kha tlawmpal te kha ka vun chim ta i cun inn le lo kong kha ka chim cheu ko lai ka chim lo dah sau pah i inn le lo kong kha atu chan tlawmpal deuh ah Iran le US update te kha ka vun tuah ṭhan te lai i tucu mah kong le kha ka luk rih lai lo US kong kha ka vun chim ta ṭhan lai. Cucaah cun thla hnih hrawng thla thum hrawng te hi cu hnga rih ko motor na cawk ah motor na cawk ciami si ah inn na cawk ciami si ah sushi na cawk ciami si ah thingthei ar inn a si ah finance tuahnak kong ah khan lungre theih tuk hlah thla hnih thla thum te kha lungsau tein vun hnga law cun US a ummi cu ṭha tein fung chawnh khawh ka si inn man a kai na kai lo kong vialte zong kha kan hnulei tampi ka chim cang inn man hi cozah test timi hi cozah test hin nan umnak state popo cozah test hi dollar 50 100 12 kai ti hi um kho lo um bal lo cozah test a kai lo a kai bik ah khin kum khat ah fang hnih maw fang li maw fang nga maw hi ti hrawnghrang lawnglawng kha si cucaah cun cheukhat Laimi kan inn kong ah hin kan lungfiang lo Kum nga kum riat um cangmi nih zali zanga zaruk zasarih a kai an timi kha a kai phung si lo. Kum hra an um zongah a kai phung si lo. Kum 20 na um zongah a kai phung a si lo. Escrow timi cu nan thei dih cio ko. Khakha cu kum khat ah voi khat asiloah thlaruk ah voi khat Mortgage loan inn phaisa cuainak company kha aa lo lo caah khan kum khat caah vui khat zong um lai, thlaruk caah vui khat zong um lai. Khakha cu pehcawh lengmang kha haumi si. Khakha cu escrow kong cu nan thei dih ko lai. Atu Laimi tampi nih kan thei lomi cu zeidah si tiah cu homestay ti si. Cu homestay timi cu inn meikhung timi si. Inn inn i mei a khung khi a si. Cu meikhung khi inn na cawk lio ah khan siseh refinance na tuah lio ah khan catlap ah khin kan minsen kan thu cio. Agent nih khan thu a kan ti le zeihmanh the lo i kan thu kan minsen cu kan thut kan thut i khat khan a dih ko zeihmanh kan lungfiang lo. Cucaah cun agent tampi Laimi tampi zong hi phaisa hmu longlong khi an duh ko i an fel tuk lo tiah ka ruah. Zeiruang ah ti ahcun Laimi tam a felmi zong cu an um ve, an zapi cu ka si ve lo, a fel lomi tam tuk an um i cucu online ah hin an au ve mi cu kanmah Laimi sinah hin rak kan tuahter u. Zeiruang ah ti ahcun Laimi cu a zeilei paoh in a ṭhat biknak in kan i tuahpiak hna, kan i tawlrel piak hna tiah an ti len. Online Facebook zong an au i a felmi cu an fel ko lai nain a fel lomi an tam tuk. Cu minsen kan rak thuh lio ah khan agent nih khan Tata company i catlap tampi rak chuahpi cu cun anmah office zong an ra kho men, ra lo zong in an thu kho men. Cun county, Marion County, tahchunhnak Indiana ummi ka si i kei hi Marion County kanmah myo ne ah kan ti lai cu mah i catlap ah khan minsen thuk minsen thutmi um huai. Mah pahnih kha mah pahnih kha ṭha tein form va phi hau. Tahchunhnak ah inn kha kan zuarmi kanmah private ca maw si maw kan hlanmi maw si ti kha theih a hau. Hlanmi khi kanmah private tein private tein kan cawkmi ah khin cun kanmah private in kan cawkmi si ti ah kha phone ah khan fi up tu in minsen te kha phih a hau, thut a hau. Cuti ah khan cun inn man kai ti kha um kho lo. Kha pawl hna kha agent tampi nih phipiat mi an um, phipiat lomi an um. Khatakhan um ruangah khan inn man hi tampi a kai ṭheo. US ram ah hin zathum zali zanga tiang a kaimi khi cu khuaruahhar ngaingai si. Zathum zali zanga tiang khi cu khuaruahhar ngaingai si ti kha. Cun atu hi vawleicung thawngpang hi a kengkip lo zahan ka chim cang. Tu le tu ka chim i Ukraine le Russia zong hi tu he seh tiah an i tu lengmang. Atu kar cu Ukraine nih hin a ṭhuat taktak ve. Ukraine hi an anmah Europe ram nih khan drone kha tampi an bawmh ve hna. Cu tikah drone kha tam tuk a nei ve. Tam tuk a nei ve caah zahan nai lebang khi cu ṭah lak ah nichuak ti bang ti bantukin US kha drone kan bawmh lai ti. A chim duhmi cu Iran ah khan drone lawng te an hman caah khan tampi kan bawmh lai ee tiah a ti. Ukraine khan drone tampi kan bawmh lai ee tiah US kha ti. Atu kha zahan kha Ukraine nih khan Russia i airport le drone kahnak le drone system sehzungpi kha a kah ciammam i tam taktak a hrawh. Tam taktak a hrawh. Cucaah cun tu kar hi cu an ram hnik bak in an i che veve ko. Kan hnu le cu Russia nih hin a tei tuk tiah ka ruah i tu kar cu ka zoh tikah vei nih Ukraine nih hin a ṭhuat taktak ve, a ṭhuat taktak ve khuaruahhar si. A hrohmi hi tu hi a tam kho taktak. Atu hi Russia hi a thil vanlawng krong si ah an vanlawng an motor a hrawhmi hi a tam kho taktak. Zei ruangah timi cu atu vawlei cung i vanlawng le a phunphun i an kahmi khi drone lawng te an hman tikah vei cu Ukraine hi cu drone lawng te hi a ram hman i cucaah cun a hrawh piakmi hi a rak tam tuk. Cazing i an ṭialmi le bang ah khan cun a tam kho taktak ko. Cucaah cun tu hi sungzatlak taktak an tong tiah Israel hi Israel ka ti cu Russia hi cu sungzatlak taktak an tong ti hi vawlei cung nih an chimmi cu a si. Le Vuikhat te cu siar ka bawm ta bang ulaw nan zapi te ne. A phunphun kan chim lai. Iran kong hi saupi vun chim seh ti nan duh ko la nai a sau tuk lo. Zei ruang ah timi cu update tampi lo tlawmte tadin thu tlawmte natin um pah kan ti lai cu sau tuk lo. Vawlei cung thawngpang paohpaoh zong kan chimh chih lai. Share vui khat lawng in rak ka bawm ta u law zangfah tein e share vui khat lawng in rak ka bawm ta u law. Share nan ka bawm ah hin ka tha tho ve caw. Ka koi share ka bawm ta law. Share ka bawm ta u, share ka bawm ta u law. Nan kai khoi tu kha som ngan se le he 45 le nan tla he tla ko na se Iran kong ka chim tikah thei lo um ko na se a chuak mi chu mu tu Iran kong ka vun chim cang lai e kha si le Iran kong Ka vun chimh lai. Tadin tuni thawngpang a si lai. Iran cu zahan ka chim. Iran nih US nih point hra hlei nga Iran he hnatlaknak tuah ding ah point 15 ca a ṭial. US White House pi ah an cei khan an cei khan i vial hi vial hi cu tuah ti hlah seh, Iran hi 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 cu tuah ti hlah seh tiah an timi ca an kuat. Iran ah khan parliament ah khan Iran an ram chungah khan parliament zungpi ah khan meeting an tuah ve. Iran nih meeting an tuah ve i Donald Trump nih a cakuat vialte cu an zoh i nuclear le na tuah ti lai lo, cozah unak ṭhalo na hrawn lai, federal democracy in na kalpi cang lai. Phun 15 khan vun zoh an vun zoh ciammam ahcun si kho ti lo, si kho bak lo. Tu ralkap i an hruaitu pawl nih khan Donald Trump nih puan hleng-nga a rak chuahpimi hi kan lungtling hrimhrim lo. Kanmah nih kan duhmi kan chuahpi lai tiah an ti. I ninga kha a vun tling dengmang cang i nihin ah khan nithum a vun kal cang, nili a vun kal cang i thaizing lei hrawng kha vun dih ding a si cang. Cu lio bak ahcun ninga a vun dih ah khan cun US le ve nih khan ṭhuat bak ding a si cang cu mu. Kah i hrawh dih cek kha hau cang lai cu mu. Ninga bak kha can pekmi si cu mu Donald Trump nih. Mah ninga a pekmi kha ve ninga bak a pekmi ah khan a vun dihnak khan nikhat le cheu lawng aa duh cang. Cu tiah cun Iran kha hruaitu pawl kha an thinphang tuk cang. Ca khan Donald Trump a nawl. Donald Trump a nawlmi cu zeitindah nawl tiah cun Donald Trump aw, ni sarih zarkhat te hi cu rak kan hngah rih ko law tiah an ti. Zarkhat te cu rak kan hngah rih ko law tiah an ti. Cucaah cun ninga bak a vun dihnak nikhat le cheu a vun duh ah khan nawlnak kha an vun tuah ṭhan ai. Cu tiah cun Donald Trump nih a si. Kei cu dinosaur in a tlingmi federal democracy bak in i hruai u. Zei paohpaoh US le Iran sipuazi zungzal pehtlaihnak kan tuah lai ti pe kan i duhpi hna cu si. Ni sarih na ka nawlmi hi ni sarih te lawng si lai lo, ni hra bak caan kan pek a ti. Ni hra bak caan a pek i tu hi ni hra chungah bia an i ruah cuahmah lio si. Donald Trump nih timi cu ni hra chung bia kan i ruah ko lai, hi ni hra chung hi kan um cu khong lo ee a ti. Anmah nih an duhmi phunphun a chim, kanmah nih kan chim ve. Hika hi mah ni hra chungah hin zeidah cang lai? Nihin ah khan ni sarih bak ni sarih bak kha an ka nawl ṭhan tikah ni hra bak caan ka pek ko hna ee tiah a ti. Cucaah cun tu hi ni hra a hngah lai. US nih ni hra a hngah lai. Natein tukar hi an thinphang, vawlei cung an thinphang taktak si. Zeidah cu tluk in an thinphang ti ahcun ni hra bak a hngah ko cu aw. Cu ni hra a hngak chung ahcun Donald Trump nih ralkap bak kha tu he Iran le tu he a kuat thluahmah, a kuat thluahmah hna. A tam tuk kuat cang hna tu hi. Ziahmah cucu daihnak pe kan ser lai an ti lio pi ah ralkap cu a kuat chap hna e. Vawlei cungpi nih tu hi an zohmi um. Vawlei cung nih an zohmi um. An ruatmi um cang. Atu hi Donald Trump hi a lung a lungtlin taktaknak a lungtling taktak in Iran he hnatlaknak he an tuah kho bak lo a si ahcun tanglei bak in a kah lai an ti cang an ti. Vawlei cung nih tu hi tanglei bak in ke ralkap bak in ke ralkap mu chil hin ṭai yin bak in a tanglei in a luk hnawh lai tiah an zumh. Zei ruangah atu kar hi mah daihnak an ser ka hin ralkap tam taktak a kuah hna cu Donald Trump nih. Cu a kuahmi hna cu tu hi mah Donald Trump nih ralkap tan taktak a kuahmi hna cu vawlei cung an khuaruahhar chin lengmang. Donald Trump hi a thluah a ṭha taktakmi cu zeitindah ti ti ahcun kanmah cu daihnak ser kan duh. Bia kan i ruah lai nan kan timi cu kan lung a tling tuk hringhran. Kan lung tling tuk ee. Cucu pe kanmah cu kan duhmi si cu. Daihnak pe kan duh cu kanmah cu. A ti cu aw. Cu kar ah cun tu hi ralkap cu a kuat chap a kuat chap hna i tu hi tam taktak an kuat chap. Kan hnu zar ah khan thong nga le zali 30 tu zar chung in thong thum kuat tu khan ni tim cuahmah lio si hoi. Cu ti ahcun atu hi hi nihra caan a pek chung ah hin Donald Trump a lung a tlingmi hnatlaknak an ser lo ahcun a tang he a cung he a ṭhuat cicek lai tiah vawleicung nih tuan thinphang tuk cang. Cucaah cun tukha Russia le China nih Tuluk nih cathan an chuah i Donald Trump an nawl. Ah, hi daih tulio ralpi hi cabuai cungah e daihnak tein rak kan tawlrel piak cang law tiah zangfah kan i nawl ko e tiah atu hi an ti. Cun atu hi tading a vung um rihmi cu atu Iran kha nuclear sorry drone a neimi kha drone in tukar kha Donald Trump le Israel nih he che 95 yakhai hnung tluk an hrawh cang an ti hnu khan Iran a ṭhawng chin lengmang. Cu a ṭhawng chin lengmang tikah US cu vawleicung ah a fim cemmi si ve tikah a tuahtanmi cu atu hi an zummi cu US nih an zummi cu Donald Trump zong nih chimmi cu atu hi Russia bak nih leh a bawmh lai tiah a zum cang. Taluk bak nih a bawmh lai ti an zumh ve cang. An thluak hi ṭha tuk cu. Ukraine zong hi ve nih Donald Trump nih khin khi aa hrocer leng ko. Ukraine tamata pa a tlung lio khan US a ra lio khan he che a si thu natein len tu han bawmh ko ti cu. Kan hnu le kha Putin nih a timi cu a pepa in vun chim ta ning law Putin nih a timi cu Iran le kha ka vun chim than ko lai i Putin nih a timi cu atu len ne Ukraine nih kanmah Russia a kan kahnak hi Ukraine nih a nei bal lomi hriamnam a si. Vawleicung nih a nei bal lomi hriamnam a si. Cucaah cun tutan i an kan kahnak hi US nih a pekmi a si hrimhrim lai tiah a pekmi a si hrimhrim tiah Moscow Russia khualipi Moscow bak ah TV bak in an ram pumpi the bak in chim ko cu. Zahan kha New York ah khan White House pi ah khan New York lei khan a vun kal i Donald Trump kha bia an hal. Bia an hal tikah zeitin ti atu hi Iran hi te Russia nih hin lene a bawmh lai tiah na ruah maw timi an hal. Donald Trump nih chim bak ve. An a timi cu ka zum ko ka zum ko a ti. Chim duhmi cu khatluk lawmmam i an len ne le sehzung vialte an hrawh khawh hnu ah Iran tu hi a ṭhawng taktak cu. Atu hi a kahmi hrimhrim hi nihin zong a kah, zahan zong a kah, tuzang zong hi a kah lai ti ka zummi cu Iran nih tu Israel a kah peng. Khi anmah Arab ram pawl hna zong atu hi a kah peng hna Iran nih. Cun hlen a hmanmi hrimhrim hi an khuaruahhar. Cu tikah cun khuatluk i an hrawh cangmi an ti ko bu ah duhtawk in a hman ṭhanmi hi an zoh tikah aw tu hi Russia nih a bawmh lai an ti. Cu tikah cun tukha Pentagon sithana cheu i ramdang lei in wanci wanci rian a ṭuanmi ralkap bawi ngan taktak a simi Hanse nih khan ti atu hi Iran lei i leneh Iran kan ah leneh kan hmanmi vialte hi Ukraine a chia hau men lai tiah a ti cang. Ukraine ah mah kha thli tein an aa ngiarmi khan si i USA le Russia pawl hna cu vawleicung a ṭhawng bikmi an si tikah khin an thluak khin anmah le anmah aa domi pawl hna khi kan bom hi rak kan thel hlah seh tiah let ne khi thli thuk mi an bom to hna cu. Kha kha ṭha te ka zoh lengmang i news khi tam taktak khi ka vun leh la lengmang ti ah khan khatiang khatiang kha a vun lang thluahmah ko. Cu tikah cun tu kha vei cu Iran nih hin atu hi a timi cu Iran nih a timi cu atu vawlei cung i Iran ram i zinan gas a chuaknak a simi hmun hi cu US nih control hi a duh hrimhrim in ka duh lo. Zeitik hmanh ah control mi ka duh bal lo ee. Keimah hrimhrim nih ka control ko lai ee ti. Keimah bak nih ka control ko lai ti. Nihin ni tiang US nih atu rili pi sipuazi lan ciang zong cu US le Israel nih lung an control kho nemmam lo tu hi. Atu suimilam caan ka chim ahhin an control kho lo. Khuaruahhar taktak si an ti. Cucaah cun tu hi mah kar ah hin an timi cu Iran news ah a chimmi cu tu cu Iran news kong kong chim la. Iran news nih a chimmi cu tu kar bak ah hin ti atu ma rali le kalnak Iran ram i vei a chuaknak gas a chuaknak hmun in rali le khan sipuazi lan chompi kha mu mah ka le kha Iran ralkap kha kan hnu le ka chim kha Iran ralkap hi ting sarih an si cu. Tam taktak atu a cheu bak hi kal kha an kalter ee ati an chiah hna ee ati ting thum ting li pi kha zei ruang ah timi cu atu hi thaizing kip tu hnatlaknak hi kan duh lo cang caah hin Donald Trump le Israel a kan kah ṭhan lai i chilhin ṭah zing ka ti cang hi aw Cunglei in cun kah ding hi um tuk ti lo ti si. Um tuk ti lo. Cunglei hin cun mu um tuk ti lo. Atu cu ke ralkap in i ṭhuah kha hau cang lai ti si cu. Cucaah cun Donald Trump nih tu hi tu kar chungah hin tuni zong hin minung thong thum a ṭhu ṭah phuai bak hi khuaruahhar taktak a simi a ṭhu ṭah phuai bak hi thong thum thlak ding ah tu kha Pentagon sithana cheu i Hanseh nih cun နိုင်ငံခြားဝန်ကြီး a simi vuanci ralkap bawipa nih cun thongthum tu thla rih ding ah timtuahnak kan nei ti caw kha Iran cu tu cu anmah Iran news ah an tialmi mu Iran news ah ka chim cu ting sarih an si cu mu ralkap lawng te ting sarih an si cu Iran khi pitu lu thu lawng tein million 80 80 million bak an si cu atu cu mah ka lei cu tu hi ralkap kha ting thum ting li pi hnar cheu bak a kuah hna ti cu zei ruangah an luh hnawh hna a si ahcun tu cu cunglei in cun kah ding kha um tuk ti lo ti ah khan atu zinang a chuahnak lei cu va kal i zinan a chuahnak lei ah khan va kal i va kal i ma zinang an zuarnak lancawng rili pi a kalnak lamcawng lei ah khan American cu a ra cang lai cu mu. Vawlei cung nih an zummi cu a ke ralkap in a tuk hrimhrim lai ti si. Zeiruangah Iraq i rak kah lio kha aa lo tuk ti si. Iraq ah khan kah hlah u an ti lengmang an duh lo. Natein ciam lak an kah ko. Tu hi aa lo tuk mi. Ralkap a umtu dang hi aa lo taktak kho ka khuaruahhar. Cucu zeidah pakhat te tal pakhat te khi vun chim ta ka duhmi cu minung tu na mun tam deuh i vun chim ta ka duhmi cu saupi ka chim lai lo. Atu Laitlang kong te khi mini pakhat te vun ka vun ten ta lai aa lo tuk mi ruang. Atu Iran hi Donald Trump nih kal hlah kal hlah kal hlah kal hlah an ti lengmang cu US ralbawi i a ngan bik mi pa nih kal hlah law kal hlah law an ti lengmang cu a duh lo cu a kah cu. A kah tikah khan mualpho kha a duh ve ti lo le a hram in bunh aa tim cang cu mu. Cu ve bantuk in tu khi rungtlang khi kal hlah u law kal hlah u law tampi CNA CNAF kan pale nih an ti. Chinland Council kan pale zong nih an ti. Nate Hakha CDF nih kanmah kan khuachung ah matin cun mipi an tuahto hna ning a ṭha lo tiah an ti an kah bak ve cu khi an kah bak ve cu an kah bak ve tikah khin cun ahohmanh nih thlo khawh a si ve ti lo cu. Tukum zong kan kah chih lai an ti tu hi an ṭhuat chih lai cu an ṭhuat chih taktak ti ah khin cun CNA tampi he bawm lawlaw in an ti lawlaw kha hau cang cu. Aa lo ning hi khuaruah si. Siji timi ralkap i kahnak le i tudonak kong hi khuaruahhar si cu aa lo taktak cu vawlei cung thil a kal a kal ning hi aa lo ngai cu. Atu Hakha zong khi mah bak cu si cu. CNA kan pale nih kah a zari lo an ti. Chinland Council kan pale nih a zari lo an ti. CNF kan pale nih a zari lo an ti. Nate Hakha nih an kah cang kha aw. Tu zong an kah rih lai cu. Donald Trump zong cu US i ralkap bawi kah hlah law kah hlah law an ti. A kah bak ve ko. A kah law cu tu hi vawlei tanglei bak in a ṭhuat lai tiah mi tampi nih an zum cang. Tanglei bak in a ṭhuat lai tiah zum cang. Cucaah cun tu hi Iran zong cu ralkap maka zei kan ti lai siyi pin si hmuh kan ti lai cu ralkap le in defense laknak ding ah khan tu kha Iran cu a ralkap vialte kha anmah Iran nih ah ka relnak ahcun mahka lei kha an kuat dih hna i US nih a kan luhnawk lai timi rali kam sipuazi lan cong kap lei kha chilhin ṭahzing ke ralkap vialte cu ka cun thlah dih hna ti si. Atu US nih cunglei in ka tuk ding hi cu cutupi um ti lo. Cutupi um ti lo. Atu cu a kah ahcun Donald Trump zong nih cunglei kah cu za cang ti a chim cang kha. Cunglei kah cu za cang. Zeiruangah kan lim dih cang an ti. Kan lim cang ee an ti. Tu cu Chin hin ṭah lai cu atu hi an um ko. Mi tampi nih an timi cu zeidah va lawh lai ti kan chim kho lo. US nih cun a tei ko lai cu kan zum ee US pi cu. Natin a har tuk lai an ti, a har tuk lai an ti. Iran hi a men lo an ti. A har tuk lai an ti. Cu tikah cun tuhi Donald Trump zong nih tuhi khuaruahhar cang. Cucaah cun tuhi Iran hi an ṭih bikmi cu lenne hi Russia nih China nih an zum deuhmi cu Russia hmanh tukar hi an zum deuh. Russia nih pek lai ti an zum deuh. Zei ruang ah ti ahcun Ukraine le Russia i tuk donak vialte kum li chungah hin Russia nih a hmanmi hi Iran drone lawng te si an ti. Atu ram kha le ram kha i kahnak ahhin bom in Messi in i kah le khi lam hlapi ram kha le ram kha i kuah a si. Drone hi cu tluk pi i an hman lo. Natein mah kha drone hi an ser tuk lo. Hi tluk lawmam in thil a tuah kho lai hi an zum lo. Atu US nih a timi cu tukum bak in Sungphiat cheh an tuah cang. Drone lawng tein a tam a tam tam khawh chung in kan tuah cang lai an ti cu. Zeiruangah lawng in va, va zuang i bom va thlak lawnglawng kha thil kha ti kho ti lo cu. Sehzung pi cu rawk ko e, pakhat kha cu rawk ko e. Chilhin ṭah vialte ke ralkap vialte kha zeitin dah kan tuah lai ti kha an i fian ti lo caah. Cun Iran ah khan tu kha atu gas zinang gas vialte an zuar tawnnak lei i bawi kha hiti an si anmah kha anmah kha Iran ah hin anmah pawl hna kha zei kan ti lai a control mi ah ralbawi Atu Iran i atu velei zinan zuar vawleicung sipuazi lancawng lancawng vialte an phitnak le an phitnak ah ralkap bawi vialte kha Israel nih minung pahra bak an thah hna i an ti tu kha. Cun bawi Iran ah hin khi zinan zuarnak ummi an si ah khuachung a ummi an si ah ralbawi hi tam taktak kan thah cang hna ee tiah Israel nih cun a ti. Le atu hi zeidah a vun lawh lai? News hi update hi a vun um lengmang, vun um lengmang. Ram khat le ram khat hi thil umtu ning hi aa lo ngaingai, aa lo ngaingai. Laitlang lei zong cu vun luk ṭhan ta ning la lo tuk tuk cu cu Chinland Council nih lung a ka za ri lo. Hakha ka cu Naypyidaw Naypyidaw ka he aa lo lai ti hrawng hrang khan chim cu. Cun ka za ri lo. Kan inn a pe zo ta hau cu ti tiang khi inn a kong cu an chim lo na tein an ti cu aw. Chinland kan pal nih an duh lo, CNF kan pal nih an duh lo, CNA kan pal zong nih an duh lo cu. Nan thei nan thei cia ko cu. Natin Hakha CDF nih cakei ka si, cakei bak ka si kei cu. Atin a phom bak ve ko cu. Kha. Hakha CDF kei cu kei cu cakei ka ti bak ve hi kei cu. An cakei bak tiah ka ti bak ve ko. Minung cu ralṭhat le ralchia hi minung lu i a tam zong si lo cu. Kawlram tuanbia na thei ko lo maw? Zeibaw tungcei timi kha nan thei ko lo maw? Ṭasu pakhat 30 hrawng ve an si ko lai cu. Ral a rak a ra la taktak mi hi innsin ah Mirang ra do mi pawl hna hi. Taizin pakhat te takkhoi pakhat te pe an rak si ko lai cu. Kawlram tuanbia kha na thei ko lo maw? Cucaah cun minung hi tam a zici tuk ko na tein a ral a ṭha ṭung lo le sizi ah khan le a cuancin ṭung lo ah khan cun zong tam in a tam kho men. Cucaah cun vawlei cung ah hin rak ka chim duhmi cu kanmah Laitlang kong kha ka chim duhnak si lo cu mu. Thil timi hi Kawlram tuanbia ah khan Bu chuang san lio khan nan rak thei ko kha. Zi bu tung cin ko kan thei ko kha. Cucaah cun atu Hakha zong hi cakei bak an si ve. Tukum cu tu CNA le bang cu an ṭhong chin lengmang kha. CNA cu tlawmpal te vun luk ta ning. CNA cu tukum chungah hin thonghra tlaih sila ka ti ko kha. Um ciami thonga he thonghra thlinga tukum caah za. Laitlang ah AA siah, Kawlralkap siah, ZRA siah, zei minung popo kha ṭhaw vial an si te la. Hmaikum ah thong sarih le zanga tlaihchap a si lai mino. Thazang mi popo an zapi tein thong 20 thong hnih le zanga a tling ahcun Laitlang cu a zeitik ning lei a zei ning lei a control dih. Thong 20 thong hnih le zanga an si lai. Cu tikah cun Lairam cu zeihmanh a ve ti lo. Ṭhawl dih an si lai. A zei le tapung e bang zeihmanh um ti lai lo. Cucaah cun CNA cu an ṭhong chin lengmang lai ti kha chim ka duhmi a si. An ṭhong chin lengmang lai. CNA hi cucaah cun mi tampi nih ziah mino cu tlai an i tim e meithal an cawk rih lo e meithal tam taktak an zah ma meithal tam tam taktak an zalmi kha online i a au mi nangmah cu an i chim lai meithal cawkmi khi chim phung si maw Oh, meithal cawkmi chim phung si lo cu. Cucaah cun Laitlang i CNA nih meithal CNF Chinland Council nih kan pal nih meithal tampi an zalmi khi chim phung si lo cu. Tam taktak an zalh ti kha ka hin na ruat lai. Mino a tlaih tlaih a si cang tiah cu ee tam taktak pe an zalh cang hi a tam tuk hringhran lai hi Lairam par cang lai hi timi kha na ruat lai. Na lai tuah in zei kan ti lai cu meithal zal hmasa hau e bangian ti kha cu chim sawh ti hlah. Na chimmi nakin na chim lo kha na lar lio lai. Zei ruangah na thei tung lomi na chimmi khi cu nang tu kha na tla thluahmah lai. Cucaah cun kan chim tikah khin fiangmi ṭhami kha khi kan chim ah khin cun na kai thluahmah step by step in na kai thluahmah ko lai. Cucaah cun Lairam ah khin tu khi ṭhong chin lengmang lai kai chin lengmang si lai Lairam ah khin. Cucaah cun ka chim ko khah kum AA khi thongkul kan si tiah Buchau Thungmya nai nih a tultu chim thongkul thong 30 kan si ti. Anmah cu Kawlram lei ra um na si. Kei ka Chin ram a saupi um ka ti kan ti kha. Laitlang cu chuk cholong tu aa kuikauh taktak mi Kawlram pumpi Taingyinta selei khu ah Chinram cu a yang kuikauh re le a teh sing re ve. Ko holh cun thei thiam maw? A kai le chuk le cho le GPS zong nih khin a vei kho lo. Van le zong in phambalu hman in zoh hna seh hmu khawh si lai lo. Kha tluk kha Chinram cu si cu. Cucaah cun Chinram ah cun Chin pasal ṭha hna nih tukum thonghra tlaih si lai um ciami thong nga hlei nga an si tukum hmaikum thong sarih le zanga an zapi thong 20 thong hnih le zanga a za cang Chin ram ah zeihmanh um ti lai lo ṭhawh vial an si lai tiah ka aupi hi ka aupi mi cu ka aupi zungzal lai ma kha si cun Iran cu atu hi an zumhmi cu 70 le kum kua 1979 in Iran khi unnak ṭhalo in uk. 79 cun tu hi 2026 kan phone ahcun oh 77 kum 40 le kum sarih a si ko lo maw ka pal ahcun rani pa ko u ti kan thluak kha kan nu kan pa le kan nu le nih Laitlang ah shen kan kai lio ah arti an kan riau piak lio i an kan riau piak i ca kan cawn i ma kan nu le arti an dawt tak i arti an kan riau piak mi i kan cawn mi kan idea kan hman a hau cu cu te cu ka vum hman ta eh capo kha ka vun ten ta Iran hi sizi lei cu an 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 zum taktak, vawleicung an zum taktak mi si. A dang ram pawl he aa lo lai lo an ti. I US nih Iraq a rak kah lio ah khan, Iraq ah khan Iran nih rak ka ṭhuah seh, US ra ra seh, ka lehrul lai, ka sining dihlak in tiah Iran nih a rak ti bal. Iran nih a rak ti bal i Iraq cu tlupi cu ṭhong ha kan ti tikah vawlei cung hriamnam vialte research kan kan zoh tikah Iran cu tupi cu si lo, a ka lawng lawng ka chim. Natein Iran cu chim hlah, hlan lio chan le bang ah Iran hi a ra ṭhong tukmi ram li ram nga hmanh a rak telmi si. Vawleicung ah a ṭhongmi cu nan thei ko cu. Russia, India, Dutiya ka basi Germany, Marang Germany, Japan, American an si cu. Iran hi ṭhong taktak mi an si cu. Atu hi a fawi lai lo, a fawi lai lo an ti ko. Iran hi a fawi lai lo an ti. Zei ruangah ti ahcun US nih hin tu hi tanglei ah kah zong ah hin a fawi lai lo an ti. Fawi tuk i tei kho lai lo an ti. A tei cu tei ko lai nain fawi tuk a tei kho hrimhrim lai lo an ti. An thinphang ngai tu hi. US zong cu tu kong cu meeting tu an tuah thluahmah. Tu cu Donald Trump nih nihin bak kha nik suimilam 10 chung caan kan pek hna tiah a ti caah tu cu tuzan cu zei thong pang hman colh lo tein ka chim i zei kan ti lai. Thaizing kip tu lei cu hla zong kan sak piak thluahmah hna lai. Khuai hlong zei ni um he na chim u? Ah, zei ni um he na chim u? Vawlei cung, vawlei cung thawngpang ka chim ko hi. Zei ni um he na chim? Vawlei cung thawngpang. Cun um rih, pakhat um rih. Ka ngol rih lai lo ve si. April thla, April thla ni 11 ah khan Laimi lawng ah si loin vawleicung pumpi bak ah anmah le rik zan ah Joshua Van ai thuah cang lai, ai thong cang lai. Mah kong kha ka vun chimh ta lai. Mah kha news in chim a phu bak mi si. A thong e hei ti hrawng kha si lai lo. Joshua Van kong kha kan chim ta hna lai. Joshua Van hi vui 16 ai thong i vui hnih a sung. Japan pa kha Japan pa kha vui 18 ai thong i vui khat a sung. Japan pa kha kum 26 a si. Joshua Van hi kum 24 a si. Cucaah UFC ah thong lei kap in zong siseh, kain rianṭuantu upa tampi US, UFC lei i an timi cu tutan ah hin Japan pa nih a te lai tiah mi tam deuh nih an zumh. Mu. Mi tam deuh nih Japan pa nih a te lai ti an zumh. Mah an zumhnak a ruang cu ka vun chimh ta lai mu. Vun ngai u, ma khan nan zoh dih te lai ca khan mu. An chimmi a hman le hman lo nan zoh te lai cu. Tu ka chimmi kha. Zei ruang dah a te lai timi an zumh tiah hin minung hi kan tha a ṭhong hi UFC nih an timi cu a ṭhong lingcing bak hi 31 UFC minung hi ai ṭhuahmi paohpaoh hi kum sau tuk kan tuah cang i an ṭhong lingcing hi kum 31 hi a si i an thazang a pui a tling bik timi an thazang ṭhawnnak le an thinlung le an ruahnak tiang ṭih bak a nei bak ti lo timi confirm a zapi te ah a tling dih kan timi hi kum 31 le kum hnih hi si an ti. Ṭhong taktak hram ai thawh hi kum 27 in si an ti. Ṭhong a za a thazang ṭhong cang. A thazang a ṭhong ko na ten 27 28 khi cu a thinlung a ruatnak kha tati kan timi kha ngamnak kan timi kha cu tluk pi cu a rak si lo ee an ti. An ngam ko na te khin the thiam maw a pui za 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 zei popo kha a puitling duh lo. Ngamnak lei in siseh thong thazang ai zumnak kha a puitling a thahri a zei tiang popo kha a puitling hri lo ee an ti. Cucaah cun Japan pa hi a ṭhawng ve ve bantukin Joshua bantukin 26 a si ve te ah hin amah nakin khi research an tuah tikah mah bantuk khan an tuah tikah Joshua Van nakin upa deuh tikah kum 20 kum ruk cu mu ṭhawng a ṭhawngmi timi min cazin ah luknak ah khan a caan a kum le a caan nih a phan cang ee 26 cu ai awka si cang cu 27 in a thok ti kha cucaah cun Joshua Van cu kum 20 le kum li kum nga hmanh a tlin deuh rih lo tikah khan tlawmpal te a thazaang um ko a ṭhawng tuk ko na te khin ṭhawng veve ah khan cun ee a ve lo ee zei kan ti lai a thinlung a ruahnak zong kha a pui a tling deuh ve lai lo ee an ti. Joshua van kha an timi si lo cu aw ai thongmi popo ho an sia tu cu Joshua van kha an ti. Cun phaisa hmuhnak phaisa liam um a billion billion in a million a million phaisa an liam. Vawleicung minung popo an liam. UFC bet Tyson i cunak popo cu phaisa tam taktak an liam. Tu an liammi ah hin Japan pa le in liammi an tam deuh. Cu tikah cun Japan pa hi an zum deuh. Natein keimah nih cun Japan pa hi ka zum deuh lo. Joshua Van ka zum deuh. UFC zong nih an chimmi hi an i palhnak hi tampi um ve ṭheo caah tu April thla ni hra hlei khat cu Joshua Van ai thong bak cang lai. Kha ṭha tein zoh te mu. Ka chimmi ka chimmi kuat kha na zoh tikah na idea na mit na hmur ram han te. Joshua Van ai thong tikah zeitik pungsan dah um? Khongreh a thiam taktakmi si Japan pa kha Joshua Van boxing thong thiam takmi si fawn. Joshua Van hi a cin tuk ti a tong deuh tuk tiah tu hi Joshua Van hi a te lai tiah tu ka chim cia. Number one. Number two. Ka chim lai. Joshua Van kha ka hun kal tak rih lai. Vawleicung boxing thong thiammi lakah an zum bikmi, minthang bikmi Philippine Asian kanmah Asian mi Manny Pacquiao cu vui 70 ai thong cang i vui riat a sung i vui 40 le vui hnih teinak a hmu i a kum 40 le kum sarih a si. Russia pa hi a kum kum 40 le kum hnih a si i vui 30 ai thong cang i vui nga a sung ve. An pumrua an tungsang ai tluk. April thla ni hra 18 bak ah khin US ram ah an i thong lai. Khuaruahhar a si lai an ti. Vawlei cung nih tu hi an duhmi mi cu April ni 11 ah Joshua Van UFC ai thong lai. Japan pa he ka chim cang kha. Manny Pacquiao Russia pa he a sining vialte ka chim cang kha. April thla ni hra 18 ah an i thong lai. Cu tikah cun Russia pa hi an zum deuh nain kei nih hin Pacquiao ka zum deuh. Pacquiao ka zum deuh. Kha cu tikah khan va zo te aw. Cu tikah va zo te. Cun April thla ni hra 11 zan Joshua Van ai thong tikah hin ṭha tein Facebook in mah ka Facebook te ah hin Facebook ah hin live kan thlahmi hi an kan that piak tawn i ka khan duh lo ngai i zeitin dah kan tuah te lai kha ve ah cun zei kan ti lai amah ai thong chung te khi cu a zapi si loin Anmah champion Joshua bang ai thong lingcing khi cu live thla piak ka zom ka zuam hna lai. Ma ka fung te ah hin ka Facebook ah hin rak zo te u. A dang a si lai lo Joshua van longlong kha si lai kan ti kho. Cun Pa Kio ai thon ti ah khan ka zoh man ah Pa Kio kha chan kha ka vun zoh chun ta lai i Joshua van cu tha te kan tuah piak te hna lai timi te kha vun chim ka duh i a ka zotu nan zapi cung ka lawm tuk i tu hi biahalnak zong um um lo ca hi an nan rak Ah Joshua van hi zingvang Bawipa nih teinak pek ko seh. Amen. A ṭha tuk e. Amen kan ti pia lai. Keimah cu Joshua van kan ṭan oh ṭan ding si. Ṭan ding si. Thazaang pe nih thla zong cam pia u. Chim thluahmah ko nau a si. Samuel Thang Cung chim thluahmah e. Zacung Liang oh kan i kan i long cang lai hi. Oh nangmah he keimah kei cu long cu kei cu phaisa liam ṭuṭan ha cu ah zei kan ti lai. Bawipa nih duh lo i ah Hlan lio i ka rak tuah tawnmi vialte kha ka kal tak thluahmah ka kal tak thluahmah. Phaisa liam te hna cu ka liam lai lo, ka lawng lai lo phaisa liam te hna cu. Laphati na ka ti ah khan cun aw kan ti bak ve ko lai. Dawk thang Chin mino paoh Israel mino bantukin hriamtlai an tlai dih te lai hei ti ko. A si e Dawt Thang hi a hman cu Chin mino cu an tlai dih lai. A mino lawng hlah thazang um in paoh. Vawlei cung ram ah hin thazang um paohpaoh nih tlaih dih si. Lairam cu a ceu chin lengmang le a par chin lengmang zei ne um hen. Oh neu ka chim na ngai lo na ngai rua lo zei neu men na chim he ti cu neu ka chim mi ngai rua lo. Cun ho pa Lainu na hawipa Lainu kuzung te a dam maw? Ah mah kha Lainu kuzung cu amah kha va hal ko ke hi Facebook paoh thawngpang a tial mi paoh ho man Facebook frying ka tuah hna lo. Zei ruangah an man thawngpang kha ka hmuh sual lai ka ti e. News ka chim ve cang ti ahcun Facebook i news a chimmi paohpaoh mang friend ka tuah hna lo. Friend ka tuah tawnmi paohpaoh hna kha ka tuah ti than hna lo. Zei ruangah keimah ka news anmah nih an news ka ve ahcun ka thluah an a buai sual lai ka ti. Cucaah cun mi nih an ṭial ciami news kha an ka hrawmh sual lai. Nan zapi cungah kaa lawm tuk hringhran. Bawipa nih thluachuah in pe hna seh. Fel taktak in duhsah deuh zong in ka chim cang lai. Ka holh hi a rang, a rang deuh vak. Cun hla zong kan sak piak te hna lai hmailei cu ṭha chin lengmang lai. Atu hi thaizing kip tu le cu hi ka fung background kha hi ka le nan zohmi a rangmi hi si ti loin ve in a rang khawh chung in zeitindah vawleicung nih san chim i background kha um cio timi phun kha tu hi ka vun tuah thluahmah lio si. Sing kha step by step in a kai thluahmah lengmang lai, kai thluahmah lengmang lai, a tlamtling thluahmah lengmang lai timi kha ka vun chim duh i cun oh pahnih te kha zeidah si ti ka zong in riko i ve kha ka chim ta lai. A donghnak sang lai. Kawlram kong. Kawlram zong hi tlun kalnak caah atu hi a ṭha cang lai timi kong kan chim ta hna lai. Kawlram hi tlun kalnak caah a ṭha cang lai. Zei ruangah? Min Aung Hlaing a ṭuan ti lo. Min Aung Hlaing tamata le a kai lai kan ti lai cu. Kha thil umtu ning kha vun chim lo. A toinak in te ka vun chim lai. Mah lawng cu ka chim lai kan dikter lai. Tan Sui chan in ka thawk ko lai. Na lungfiannak ah Tan Sui Kheng Yaung cu thohlan zi a dui zi hmu ti tiang vun ramdang i rami pu pu amah nih chawnbia hna. A lar tuk, a uar tuk Tan Sui nih nih a duh tuk. Kheng Yaung cu a rian a kaiter lengmang. Thohlan zi cu Kawlram chungah khan anmah nih an kan uk ti awk khi um cang. Zoh lengmang. Ana a timi minung cu a tar tiang a thi hlan tiang ka tlai law law cu an ka thah sual lai ti khan ṭih thah an ti ruangah khan zeidah cang ti cun an kum upa deuh ti khan an thluak an hman. Zeidah an hman ti ahcun Tan Sui nih khan a zoh lengmang in aw King Yong hi mi fel si lo, a umtu dang hi fel lo, ka ṭih cang timi kha a ruat. Amah le tar deuh fong kum 70 an si ah khi an tar cang cu, an tar deuh cang cu, an thluak khi cu tapi khi a uah ti lo cu, rian a tuan ti lo tuk ti lo cu, an vivak tha tuk ti lo cu. Cu ti ahcun Tan Sui nih King Yong hi a zoh lengmang le a ṭih nih a ṭih cang le ana pek kha a ngamh ti lo. A ngam ti lo, zeitindah tuah? Mong e zong pek maw? Dutiya bu chang hu ci mong e pek maw? Pek hlah. Aho dah pek? Min Aung Hlaing hi pek cu. Cu lio cu ho dah rum rih? Ting Sing. Nai ro wan ci cheu bak Ting Sing pek ko cu. Vawlei cung hi kal cu. Amah kha tar deu ta. In te um le. Ve Min Aung Hlaing tha tin a zo khen le hi te tu he thi minung maw thei ti hlah. Ti hi um ko cu. A tar tiang. Atu Min Aung Hlaing hi a chiang ma zi zong cu a tha pa lo an ti ti zong an chim i kha kha cu kei cu a chiang ma zi kong kha cu ka chim duh nak si lo. A tha zong tha lo zong ah mi nih an chim mi kha cu keimah nih ka hmu lo mi cu ka zum lo. A chiang ma zi tha lo e bangi an ti mi zong kha ka zum lo kei cu. Amah te upa deuh ti ah khin a thluak tlam a thluak kha a vu a tuk ti lai lo. 70 lei kal cang ti ah cu ti a si da cang tu tamata timi kha amah kha hlekkueh a si. Tamata le kha um lai. Amah nih a duhmi Tan Sui nih Ming Aung Hlaing a thim i Ming Aung Hlaing a zohkhenh bantuk in atu hi Min Aung Hlaing nih hin Suin Dutiya Bu Chauh Hmu Ci Suin amah a changtu rian pek loin a dang a pek hna lai. Zohhmanh te lo. Kan hnulei ka chim cang kha luan cem thlen hiya tu ka nawl than. Mah kha pek lai mah pa cu aa zohkhenhter lai. Amah kha tamata kha a min men te kha tamata ka si hei ti ko lai ka khan a hei um ko lai. A hei um ko lai zeidah cang ti ahcun a vun tar deuh cang a vun tar deuh cang lai i cu ti ahcun Kawlram kha atu zu pa an tuahmi hi cozah nih an uk ko lai nain tlunkalnak kha a ṭha deuh thluahmah lai. Anmah mithar nih khan a phunphun in tainta vialte he daihnak kan ser le cu khan um lai. Kanmah cu ana sin kan si ti lo hi a thar kan si hi an ti lai i caan zeimawzat ah khan tlunkal kha tu on chin lengmang lai. Tukar zong hi kan hnulei nain Rengkung lei kal a ṭha chin lengmang caah hmailei cu tampi Laitlang ah kan ra kho thluahmah lai Rengkung lei in timi hi kan be seng ngai cang. Tukum lawng in si lo hmaikum bak hin cun duh tawk in kan ra khawh cang lai. Duh tawk in kan ra kho cang lai timi zumhnak ka nei. A ka zomi nan zapi cungah ka lawm tuk hringhran. Bawipa nih thlua in chuah hna seh law keimah zong biachim hawh rel ka ralrin lai i ningcang lo in le ve lo in chim ka ti lai lo. Ṭha deuhmi, fel deuhmi, fel taktak in chim kai zuam lai. Ka chim sualmi, ka palhmi, ka bia a fak tukmi um sual ahcun rak ka theithiam u. Keimah zong ka ralrin thluahmah lai. Ka bia hi khua masel ahcun emotion timi kan chim tikah khan kan hlosiat tikah khan bia zong kha aa dawh lomi aa dawh cah lomi bia ka hmanmi tampi um kho men rak ka theithiam hram u. Hmailei a ṭha khawh chungin zeitindah a ṭha khawh chungin news zong kha ka vun chim lengmang lai. News kan chim caan cun news kan chim ko lai i bia i ruah caan kan ti ahcun bia i ruah caan a si te ko lai i bia i ruah caan zong hi ka vun tuah te lai. Tu lo lo se cu update ka vun tuahmi cu cu si law a ka zohtu nan zapi cung ka lawm tuk hringhran. Hakha lei in siama nu si na ka zo le ka lawm tuk ee. Nangmah hi cu pastor nu na si le nan inn ah ka ra tawn i ka ra tawn balo balo online pi zong ah vun chim kho ni kan i lawm tuk ee siama nu si ka lawm tuk pe nangmah lo lo si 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 ka lawm tuk. Online pi bia lo bia ka chim dang khan zapi te ka lawm tuk hringhran. Bye bye u law, kan i tong ṭhan lengmang lai e.